Shalom, horas marita saluhut na damang dohot dainang nainaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Jamita di Minggu tanggal 10 Maret 2022. Imana nienet sen sada Musa 15 ayat sada Rodi ayat onom. Ada orang suta jaha turpuk jamita di Minggu sadareon jumolo maita martangiang. Muliate di suboro nami tuhuale Tuhan na mga romoti hami boy hami marhahi pason rapoko asimaroham dito hami ali Tuhan asabuy hami margogo laho mabigi hatam di bagasan Kristus Yesus martanga kami tuho asimaroham. Amen. Hurin itu hatta jamita na nienet ima siya sada Musa 15 ayat sada satu ayat onom. Ujahom matuhita saluhutna. Dung salpu akka jamita odeng Roma hatani Jehovah tu si Abram marhite-hite alatan. Ninna ma i nakoma biar ale Abram audo lebu-lebum upam masai belga alainin nasi Abram ma oe ale Tuhan Jehovah ahma lehonom mudiahu saya napunu do ahu si Eliezer nasian Damaskus nama setiap bagasu aku niinin nasi Abram didang adong pinoparhu ko jala ida anak na tubuh di bagasa jabuku nama sitian ahu dungi Roma hata ni Jehovah madok tu ibana dang ibana tu meko naruar siap butuham ibana tu meopo dungi ditogia Tuhani ibana tu ruar tu balian jalaninna watayyo ma dopak langiti jala bilangi akka bitang molo habilang ko akai dung didok musetu ibana sonima pinoparmu sogot. Jadi porsiama si Abram di Jehovah gabe hati goran na do i dietong Jehovah. Ima sahatna. Huren itu hatta minggu reminiscere. Seingo ma ale Jehovah akadenggan ni basam. Topik ni minggu ta ima marguru tulomo ni roha ni debata. Huren itu hatta molo taparoho di bagas ngulut tamase belgado akka nata adopi di bagasan hadirio tulumobi di bagasa siganopari totu odo na ikoboy tatu si sabutula ahado lapatan ni jay nang pesongoni iko pasatu tado asabuy niat sudi nataula marhite akka nadenggani boy gabisitiruon marhite akka namaniru. Hurian itu hatta di bagasan akka pangaradio do haradio ni roha boy do hita marhapuru setibana siala roro di bata laho mangalehon akka nadenggani tu hita. Songo dia do songo jamita odeng naro hata ni Jehovah tu si Abram marhite na didok na unak kuma biar ali Abram ahu do lebu-lebum upam masai belga sebetulnya odon yana naeng dohonon di debata tu hita urian na inaolongan asaboy hita unang tahuton mananga hape na masa di ngulutta mananga hape na naeng masa ni ngulutta tentu sahali ikonodo sabutulla na naeng si pasahato tatrebata unang mabiar ay saluhut na ikod donganon ni debatado hita asaboy hita gabi col mana porsia tu ibana asona kolak kata hita laho makka porsia ibana ay ido na hinalomohon ni rohani debatatu hita asaboy hita son na di halomohon ni debata ala di do marguru son lomo ni rohani debata ido na naeng
di hati dakon marhite turpuk jamita nagabe ojahat di kita. Hurin itu hatta na inaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Gudang do ragam ni bocir nasoboi ta adopi di bagasan nguluta. Si patambo lo mangihut tuita tu sada-sada parpunguan manang sada-sada nanaing sidohot tonota di bagasan nguluta alay dang buhita mangaripuni jala buhita laho mangalehon akan adong di bagasa dirita dang nabui HP molo so talapati marhite akka denggan di basa alai diajar hodo hita marhite turpuk jamita sabui hita marhanguluan jala iku marhanguluan na sitong do hita sabui hangulun ini na atta atusi na tinopan debata do hitap na pinaluni marhatobatu marhite anak na Yesus Kristus asa mangulu hita rap dohot debata songo ditiki panopaon na parjului. Urin itu hata na inawolongan di bagas satu hata Yesus Kristus alai debata do namano pahajal mau totudui jala terpolo ibana do akka nama kapursia ibana sian akka ihot nangulu mga bati halalas ni roha do tapursiaon na ido na pinaadar ni jamita sedarion sabuhi hita marhite akka pikiran pakilalaan manang narikot di bagasang nguluta jala mga tusi hita akka na binahin ni debata asa unang jojo suhardo saluhut na di bagasak kita jojo hita mangido manang martangiang mangido horan narikot di hita hape salah do isa betulla molo horan mangido akka na perlu di hita adai dungi dosal pu saluhut na lupa mahita lupa madirita mangida Tuhani lupa manghita majalo nanay si jalo ota tu Tuhani ala naung adong di hita ido sebetulnya naso di halomon ni rohani debata tu hita asa unang olo hita gabi jol masih songoni ai ido bocir ni jolma na saporosea tu ibana hurin na inolongan di bagas satu hata Yesus Kristus nunga di pabotoho debata Jehovah tu si Abram dope guarna tiki dang dope Abraham ditiki pa Jona bukas siar hutai amana pa buah ibana dapotan pasu-pasu siar debata didot debata tu ibana hubai peho gabi bangso na bulon jala pasu-pasoku maho jala pabargoku guarmu asa gabi pasu-pasu ho pasu-pasoku akan nama masu-masu ho papatarokku jala pataruku akan nama murai ho jala dapotan pasu-pasu marite hite ho saluhut bangso di tanah on tu takas do ite ida jala tatu si pasu-pasu ni tu si Abram mas sebalgadi ibana jala se adong do di bagas tanah on dakolar dia ibana alai tu sadok bangso akka bangso nama kalamor ibana jala na porsia tu debata ikon dapotan do marasa halat juru dipakku debata Jehovah dalanna asa mangalehon no bidang ido na nietong adongan jala si paradongan di ibana di saro debata do hita sude akan itu pana dang di baik kita gabi jolma naso paradongan alai hita pe marsada-sada di para di batado asabui hita marhite Tuhani laho mangalehon nasana adong di bagasan akka dirita hurena nolongan di bagasa tu hata Yesus Kristus ido nanaing dohono ni debata di minggu sadarion asabui kita patubigihon jalamian nang hatai di bagasa rohata asabui kita tumangihut dohot mangguruhon jala mangulahon asa terpatupai di bagasa ngulut ta jalabui hita makalasor hatana jala de batape boy marnida hita domu tu salhut nasa nanaong di bagasan jala di paromerwe tuita marhite akan nang taleo di bagasan uleton jala di gulmut ngulu ni sadarion ido nanaing papataron ni bata tu hita saboy hita jolo mana porsia tu ibana boy hita unang meleol di bagasan akka parngolota jala boy hita tu gabi jolma namar guru tu ibana na mangalir rohata tu ibana asa boy hita gabi jolma na pa ihut di bata di ngoluta saya marbulia mahata ni di bata di tonga-tongata
Amen. Martang yang mahita. Boleh ate soboro nami tu hole tua di bagasa tikon di ramoti hodo pe hami boi hami tolhas mabege hatami asimor ham di hamele Tuhan homa na mangaluk kami lastiroa jala boi hami gabi jolma na porsia tu jala marguru seguru ni lomo ni roham di bagasan Kristus Yesus ta ngihuma tangyang ele nami asa boi hami marhau prusat tu di bagasan Kristus Yesus. Amen.